إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxinu maremo kapallemo, Qur'anan do hadisan da annun kono. Kaman xore kallangunten cigande nangiyen palle, a da xey farda maxa salle. Maxa suxanta ti silamaxu xantandenga a gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xantanden do duwawunga kati daxa ɲimmankoncu, xidimandano jama daxan korosindano. O mashayikhinu, o xaramoxonu su kuɲini, a do terinkandana deru, a yugonda yaxarencu. A tu daxa hanandun kono, daxa naxatandi, a do sere su o sere xanne ke kiɲananga. Soninke ɲagananga, ma soninkan xanne mukkana ɲagananga. Alla ga danta xorxa ɲana kusuɲe ke yaxen kamma. Wona xanta tiyanga waxati be di ken xantanden. Ɲaga kaman xora kallangunten maxa jalla fi ulahu. Alla xari no laxara xari, Alla ga na ɲo daxana. Alla ga ndo daxa kisino daxa tanga. No famundo dina ke. A tongu ŋarindoy, no ɲa to kanay do tongu battenga, na gare ŋarindoy. No ɲa sorontu wala tontenga bakka garen. Alla ga ndo daxa jidi imana da Allan kanne na xalasiye ɲo da xala kunu diga mundo mangolun judi. Ɲampo maxa na ɲampo sarno maxa na ɲampo sarno carno maxa no di suko Firdaus al Aala di. Tunka ke me kallan ka xunda wannan ciraxo. Yoro dangi axunu keni o taxi tanji kendo banandi ɲe. O Cheikh risalan kamma taqsiru fi tarbiyat al awlad. Ara doxontaxu be araga awa sarano lengumun kitana iremun xorondendi. Ke taxi kundu a gani taxi tanji kendo banandinga. O digamen ŋu toga ɲoga sigina xo be digamen noxondi. Kitabi gumenga hafizahullahu wa ra'ahu, xo gada ko taxi dangintondi moxo be. O dangiyen palle lebunu benu, a do ra doxontaxunu benu raga sarnon kitana gada kuɲogonu ko da kitabe ke noxondi. A ri ke ta ga noxu do xullaxun kinnoy, a ga killinko yindu, a do ɲamaru suru a ga kun kinnoy lengumu, sarnangan xawa, awa, ni remu xorondi moxo be. Kembire o ri kun noxu do xullaxu, o ɲi tumundi noxo ɲa daga ti tasmiyatuhum bi asma'in hasana. Na lemu na toxo suru liya. Toxo bure na ro lemmenga a ma ɲa. Na toxo suru loro munga, ken digame ɲo ga siga noxo ɲa di. Den kita xe ko digame ɲo para noxo daga ti, qala Sheikhul Allamatu Bakr Abu Zaid. A ti Cheikh lalime xore ken ni Bakr Abu Zaid ya ti, hafizahullahu, kamanenga na tanga. O ɲo ga dangi taxi hamanton noxondi Bakr Abu Zaid digamunga. Awa xo ke dingira bana ne kammani, toxo buru kure nga lemmu nga ken ga ma ɲa. A daga ɲamaru nanti na toxo suru liya. O ɲo gara koyi no nga na gati hafizahullahu nanti kamanenga na tanga o ti yogo. A ke ngi risala ke sahana waxati be Bakr Abu Zaid rahimahullah a ɲi birene. Xa lenki ko ga ke anta birene. O na ti rahimahullah. Rogote biru naxani ti bagara dabari. Umman dangani, Alla ga na saha dangani Firdaus al-A'la roye. Alla kallan ka gunda hunnan cirawo. Akrabu Zaidi, a ti fa alal muslimina ammatan. A muri silaminun cu, maxa silaminun jama logonten cu, a wo su kamma. A ti wa ala ahli hadhihi al-jazirati al-arabiyyati khassa. Xawa Arabu jaziran dunkonun kamma xerexere ya xima. Al-jazira awren meniya, i ga tini île tubabu xannen di, ji laxen ta xono. Al-jazira. Ken bire ti Arabu, aywa, ji laxen ta xonon dunkono ti xerexere ya ximaxa. An ga ta ke ɲimene Saudi ke ɲi. Ken bire na do i jamanu konu ga me kamma Golfe ke noxon jamanu. A ti xerexere ya ximaxa i digame ke wa kati kunŋa. I na men dabari. A ti al-inayatu fi tasmiyati mawalidihim. Nan pammi moxo sidi ti sareremun toxoranden ŋa. Lemmu benu Alla gi kinniya. Bima ti honŋa la yunabidu shari'ata biwajhin. Na toxonu riya, toxonu kubunu, i ga nta balla shari'a ŋa, i ga nta shari'a ŋa, i ga nta soxini yaxe su kamma. Wala yakhruju. I na toxonu xa riya, toxonu kubunu ga nta bakka, an sunani lughatil arabi. Arabu luxa ladan noxondi. Hatta idha ata ila biladihim alwafidu. Ma hari jeregana ga na ri, mukke ga na ri i jamanu ku noxondi. Aw kharaja minha alqatinu. Ma taxana be ga jamanu ku noxonda ga na bugu. Fala yasma'u al-akharuna. Soron kutun ga nta xoxo muku illa Abdullah, a ga nta Abdullahi wa Abdurrahmani wa Muhammadu wa Ahmadu wa Aisha wa Fatima wa hakaza. Makra Abu Zaid ra kiya ko. A ti na naxane te dabari, na duroxo te dabari, na ke noxu kunu na korosi na tanga. I na silamin toxonu, i na kuɲa ro i remmun ŋa. Kudo mukke ga na giri halle na li jamanu ku noxondi. A ga nta xoxo muku i torondi. Abdullahi ga he, Abdurrahman, Muhammad, Ahmad, a do yaxarun xa toxono Aisha no, a do Fatimatu no. A ti maxa, sere be xa ya birene kun jamanu noxondi, kun jamanu ku a kama ŋa na bugu nan daga jamani tanayi, i ga na tirindi i toxon ŋa, i ga nta xoxo muku xadi, ma ga nta ga tini i toxon ni Abdullahi, ma Abdurrahman, ma Muhammad, ma Ahmad, Aisha, Fatima. Wa hakaza, ke moxo me saniya ni min al asma'i shar'iyyati, gelli shari'an toxonu ŋa fi qa'imatin. Listi noxondi yatulu dhikruha ken konŋen ŋa a wuccen ga gilono. Ken bire silamin toxo shari'an toxon gebe gebe ɲani. An ga na ta nan taxu na ke listin cu xara. A yugun toxo nda yaxarin toxo a gilli gilli gille ɲani. Ke ɲa na da ku kini tanni exemple wa, nanti silamin toxonun pay kuwayi. Silami ga n xawa na toxonu benu ro i remmun ŋa. Ken bire kun toxonu benu, zakharat biha kutubu siyar. Bireyen tarixun ga, ewa, sere hanun bireyen tarixun ga koni kitabu benu di, kun kitabu i ga yambe ti kun toxonu wa. Wa tarajumi, a do damben tuwaxun kitabunu kun xa ga yambe ti ya. O ga na kutubu tarajumi sere hana benu ga dangi, o kane na wutu gelli sahibanu, ma kunu ga ri kun batten, ma kunu ga ri kun batten di. An ga na mula na sere bane sutu sere be ga ni sere be yi, a sar no a xabila ga bire moxo be, an ga telle, awa sasiran kitabu do kutubu tarajumi, o wa dambe ŋa ni kebe. Bakr Abu Zaidi, a ti ke kundu an xawa. A ti, amma tilka al asma'ul a'jamiyya. Amma hibenu ga ni, awa, kun toxono, toxonu benu ga hiti Arabun toxono. Soro ɲogonu, awa, al a'jamiyya i ga na mugu i ti na ti hatan binni, hatan binni. Mais an ta jongina hatan binni duranŋa. Arabun ga ke digame kono kundu, ajamiyu kunne, ken ni sere be ga na Araben tanayi. Xille tana su ga hiti Arabe, ken ni kun maxa ajamiyu, ken be ta hatan binna xudu hatan xulla. Ken ɲa na ti, amma tilka al asma'ul ajamiyya, amma ku wandi toxonu, al muwalladatu, toxonu ku benu ga sare li umamil kufri. Kafira xunŋu motonu, kun ɲa ga da kun toxonu bangandi, al marfudati. Toxonu ku benu ga ni barahonu, lughatan wa shar'an. Luxan karanŋa, bawoni i koni moxo luxandi digamu heti, toxonu heti, Aywa, i telenŋonto gani, ni mukke liŋa ŋa ni torondi. Shari'an karan xa i nta gemme shari'a no. Ken bire ti kun toxoni. Wallati, a do toxoni kubuni قد بلغ الحال. Alhala nga kiɲe من شدة الشغف بها. Gelli soron jallen xoteyen ŋa di batten ŋa, soron xanuyen xoteyen ŋa di batten ŋa. Ken de gi kiɲa ma mani dabarunden ŋa. التكني بأسماء الإناث منها. An daga, awa, du gorindi toxonu lo duwa, gelli kun toxonu wa, ti yaxarin toxonu wa kun toxonu noxondi. I ga daga kun ŋutuni ro duwa. Toxonu benu ga giri kafirinu ŋa. Kafirinu toxonu ɲa gani. Wandi toxonu ɲa gani. Baraxunu ɲa gani. Ku benu i ga nta gemme shari'an do luxan cuyi. Soro ɲille xanini guru kati kun toxonu wa. Mi ga telle kun toxonu yaxarin toxonu ɲogonu tuna kullo duwa. Ati وهذه معصية المجاهرة. Ke hay kundu de, du bange ndo du koyiye ŋallankute ɲa hay ke, مضافة, nan daga kahu, إلى معصية التسمية بها. Katta du toxoranden ŋa ti ku toxonu wa, ken kutehen ŋa. Allankute gollu hille hay, i ga ŋari ke golle noxondi. Kunu ga tele kafirin toxonu ŋutu, ni ro duwa. Nanti parce que toxonu ku ga sere benu wa kafirin kara, célébrité ŋi da, soro ani tuyinto ŋani. Imma sugano wani, imma balokattano wani, imma film tournindano wani, imma hotana. Ken sangangi ya i kahunu ku noxondi ga da, ken darajalliya, ken fesaxintaxu. Silamin na yille ken toxo tuna ken ɲa du dangani jammuwa. Na ken toxo haro duwa. Ken bire, ken du koyiye, ken ŋo se Allankute. A sage xadi toxo maɲanto ɲa gani, kafirin toxonu ɲa gani, awa kama nga da kello duwa, ken xani Allankute tana ɲa duran. Ati فاللهم لا شماتة. Allahu kama, an ga nta xonno ŋa, an ga nti soyindoy. Ken bire a ri toxonu ku yogonu, a ri kun ko dangani. Ati ومنها, awa gilli kun toxonu wa, ti Indira, ado Jacqueline, ado Diana, ado Suzanne, ati ومعناها العبرة. Ke hay kundu a mana ɲani nanti meselle, wurenga yara mun xannandi. أو المحرقة, ma buyindirexe. Ati ado xadi Fali, ado Victoria, ado Koloya, ado Lara, ado Linda, ado Maya, ado Manuelia, ado Hadi, ado Yara. Ku su kundu wa nasaran toxonu ɲeni. Ken bire ati islaminu n commencé na kun toxo buru kundu, misali di, afwan, a ma ti islaminu n commencé. Misali di islamin na ku toxonun tu, ni ro i renmen ŋa. Ma lemine ɲimme na ɲa bawuntaxuwa, na ke toxo kunu na ro duwa, awa soro ni xiritiya, ken ga linŋo na dangani. Ku do toxonu ku ga sere benu, kafirin kahonu ku noxondi, a yaxe nga i dise be ga do kun kamandu batten ŋa. Ken na xusallinŋa dangana na xusanta, du identifier ken kama ŋa nanti mi gedi xira konon toxo ke. Ken ga danga ti, وتلك الأسماء الأعجمية. Ado kun toxonu xadi, ku benu ga ti Arabin toxoni. فارسية, a ɲa Farisiganko nkan toxonu ɲa ba, أو تركية, ma ɲa Turkin toxonu ɲa ba, أو بربرية, ma ɲa Barbarin toxonu ɲa. Xo Merfitnu, ado Juda, ado Haqi, ado Fawzi, ado Sherhan, ado Shirin, ado Nayfin. Ken bire, a ti ku toxonu xa kundu, awa, an ga ɲini ku xa heti Arabin toxonu wa. Seren na ku xa wutuni ri renmen ŋa, harsa ken nta gemme. Xara ga na ɲi Farisigan kan toxonu ɲa gani, ma Turkin toxonu ɲa gani, ma Barbarin toxonu ɲa gani. A ti, وتلك التافهة المهمل. Ado kun bataran toxo fittanto. Xo Zuzu, ado Fifi, ado Mimi, soron na ku xa wutu, awa, ni renmun ŋa ni toxoriya, an nta gemme seren na ke xa dabari. وتلك الأسماء الغرامية الرخوة المتخاذلة. Ken bire, ado xadi, xanuy xoten toxonu, i ga ni toxora waranto ɲa yi, yagu loxaxun toxonu. Soro benu ga da yagun bugume, i ga toxonu benu, i ga me xillayi soron na kun xa wutu. Ke xa daga na do ken po bana ne a batten ŋa ku benu, soro ku benu i ga da wari nanti, awasa, giyan na kun kama nuwayi, i yaxon kane, do i daraja do hotana noyi, i kahonu ku noxondi kafirin kahonu, Ken bire silamin na ri nanti kun toxonu, i na kun ŋutu ni ri renme. Ku toxonu be na ga ri ni ko kundo ahlamun, a do arijun, a do taghridun, a do ghadat, a do fatin, a do hayamu. Ku kununu su Alla wa wuren kitaniya, an ga manan kitaniya Arabun xannen di. Ahlamun ken ni wurudun kuyunu ɲa yi. Ken bire, ariju, Arabun xannen da mana nanti timilinŋe. Bo ku toxonu kundu soro binu ga, ewa, soron xillay, migadu xillay, i na hoyo guwa munduna noxon di. Ken mana ŋa ni hibe ga xanuye ŋa ga hutunu soron di do mena. I ga do yaxare naxa masalan. Sanga tan toxonu ɲani. Yagu ganta sere benu wa, ku ɲa na kun toxonu rono duwa. Ken ɲa ga tal mutakhazila. Taqridu, a mana ni meniya, suge ɲani ko yelingen xanne. I ga na ti qarada al usfur, a wa ko yelingen ŋa ga man xay ga suge ke be dabarni. Ken bire taqridu seren ni remen toxo ra ken xay. Wa an ga na qadatu tu, qadatu ke gelli xusullemmu ŋa a wureni, xusullemme be ta heten ŋa, awa a mulli mulle ɲani, a heten parampare ɲani. I ga tini élégance ŋa sere be yi masalan, sara misane ila akhirihi. Bo ken bire, ken toxo xa seren na ken xaradu. Bo fatinu ken ni fitna danani, ken ni fitna danani, kebe hoho ga na hayindi kattay, a ga jarabinay. Hayamu, hayamu mana ɲani, ɲiɲa jura mulli, mulli, mulle. Ɲiɲa jura be ga mulo na miso buru harangana wutan kitten noxon da ga toxo yerni baka an doro mun naxa, an mule bura xundo mena. Ken bire soron ŋa ku toxonu su, i wurono duwa, i nta ri hohoy, xanuye be ga, i gondo yaxaren naga, i raga ɲoxo ɲoxono moxo be. Bakr Abu Zaidi, a ti ku toxono, i ti toxono, islami kan xawa nduru kan. Ken ɲa na ri nanti, وما أجمل قول البيحاني في منظومته. A ti hoho ma haramporo, ma hoho nta harampara nan xoto, Bayhani digamen ŋa ga ra hibe ko, i sugen noxon di. Ku sugun beytankanu sikki be ga yere kundu. Bayhani rahimahullahu a sugun beytankanu ɲani. A ga ti, سم الذي جئت به محمدا أو طاهرا أو مصطفى أو أحمدا. نعم، وإن شئت فعبد الله لكي يعيش تحت لطف الله. والبنت سمها بأم هاني لا باسم فيروزة ولا اسمهان. An na wari, Bayhaniyu, a ti, سم الذي جئت به محمدا. Lemmen toxora, lemme kebe an ga ri tayi, an na toxora Muhammadu. Alla ga da lemme kebe warjaxa. Lenɲugo ɲa ga na xiri Muhammadu. أو طاهرا. Man na xiri Tahir. أو مصطفى. Man na xiri Mustafa, أو أحمد. Man na xiri Ahmada. Ku su na Alla faren toxonu ɲa. A ti Alla wa lemmen toxorana kuyi. Alla ga na lemme kini ŋa lenɲugo. A ti نعم yogo, وإن شئت gella ga na liŋa la فعبد الله. An na xiri Abdullahi. Alla faren ta alayhi salatu wassalam, a ti toxonu cugu siren Abdullahi do Abdurrahman. A ti an na xiri Abdullahi ya ga na liŋa la. لكي يعيش. Ku da lemme kina bire. تحت لطف الله. Alla hinne ŋure. A ti والبنت, lenɲaxare سمها بأم هاني, an na ken xiri Ummu Haniya. لا باسم فيروزة, maxa xiri Fayruz toxoy de, ولا اسمهان, maxa xiri Ismahana. An na wari ku ŋa أسماء أعجمية. Ken bire, Arabun toxonu heti, Islamin toxonu heti. Ken ga dangi ke to na ri, kati noxon xullaxu ɲerundi be a ga da kinoyi. A ti, تكنيتهم بكنى الطيبة في الصغر. Na lemunu ku na gorindi toxo na ken kiniya, gelli gorindi toxonun po sire gelli ga tugun naxundi. كأن يكنى الولد بأبي عبد الله. Xo na, كأن يكنى الولد, xo na lemen ŋa, na gorindi toxo lay na xiri nanti Abdullahi haba. أو أبي أحمد, ma Ahmadu haba, أو غير ذلك, ma kemme xawra. حتى لا تسبق إليهم الألقاب السيئة, ma ku do jamburu, ma toxo buru, kun ga nta telle same, katta lemunu kuwa, فتستمر معهم طيلة العمر, kun ga dunguna di batten ŋa wi ke mumancu. An ke pila gana ke ngorindi toxo siran ŋa na ro leminen ŋa, i ga xilli ta do ken ga demi, a da na xora bure mumancu, i na xiri ken toxoy. Yo, a ti xa ŋa na ŋa ma ken dabari, a ra wa ɲaana toxo bure yogo, ken ga telle same, soro nga telle kella i ga xilli ta yi. Awa, a wi mumancu, ken toxo xa nta bakay. A ti, فقد كان السلف الصالح. Sere sir sawanto ɲi, يكنون أولادهم. I gi ro munŋa i ga ku ntoxono gorindi toxono kurone, هم صغار. I tugunnu ŋa ni. فتبقى معهم هذه الكنى. Ken gorindi toxo kundo na toxo do lemine ke batten ŋa. حتى فراق الدنيا. Ma ga n daga duna hatallen maxu. وكتب التراجم. Damben tuyen kitabu والسير. A do biren tarixun tuyen kitabu ذاخرة بذلك. Kuncu susu noxon pakka ɲani yambanto ŋa ni ti kun toxo suruwa gorindi toxoni benu. Awa, i gari noxondi. Ken ga dangi, waxati ne wo maxa, o na ri kati noxono xullaxu a segundin. Segundin ni a ti haro ga masa unwanun di, a ti غرس الإيمان والعقيدة الصحيحة في نفوس الأولاد. Na limanankaxu laga na loli. Sondonte penpo sahante, aqidan po sahante, na ken xa loli. Lemunu ɲonkinundi. Ke xa kunduni sarana a responsabilité a yi ndulli ke xoro, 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 xore. فمما يجب, awa gilli honŋa kebe a ga wo jebina ti, بل هو أوجب شيء على الوالدين. Ay, nanta wo jebini bane kempe de. Hinu benu ga wo jebini saranan kamma, i susu ho xoto xote, ken ɲa hay ke kunu. بل هو أوجب شيء على الوالدين. Ken ni maniya, ken ni أن يحرصوا كل الحرص. Saranun pilina ncana maxangilaxu, sana maxangilen po xoto xote ŋa, xanuyen po xote على هذا الأمر ke hi kundu kama. وأن يتعاهدوه, a do i na a sorogo بالسقي, ti xumarunden ŋa, والرعاية, a do naganiye. Na korosi na topoto. تعاهد الشيء, ken ni hibe, an ga dan kilen kara an ga nta haratina di. An ga toxa korosini. Ken ɲi ni وأن يتعاهدوه بالسقي والرعاية. I ga ri ni kebe ku kundu, i ga ra kebe ku kundu, ken ga ni, e wasa, aqida siri, siri, siri. Na ken laga na xaranŋundi lemine ŋa gella buccinne. Limanankaxu na xaranŋunde gella buccinne. A ti wajibinta hinu benu ga saranan kamma kun xa su ho wajibinten ni ken ɲa. Ken bire sarana nan xawana dudde mundi ni kilen kari ke. Xo itte nga maxa kota su an ga jinjo xayi. An ga nta mungunu ken ŋa kuda maxa kawa. Ken bire na xa a xumar ken moxo di, a do na nagani na korosi. Xumarindi ho nga maxa nga xumarini, an ga sagene xadi na korosi tammi sondo, ho horagarni na bono ndanga bertina na. A ti i nan xawana ŋa ken moxo di. كأن يعلم الوالد أولاده منذ الصغر. Xo homme misale maxa, sarana ni remmun tuyindi gelli, i ga tugunna xundi, a ɲante xo bi shahadatayn. I nan diga muti seydanco, seke, sede soxon pille. Nan cede nanti, beti kamanen tano ti tonŋu ŋa betiye ŋa na hene Allah ga he, nanti Muhammad ni Allah xe faren. وأن يستظهروها, a do na lemunu ku xaranŋundi ke ŋa mi ga da ken tanga, i manu raga ken kono. وينمي في قلوبهم محبة الله عز وجل. A do Allah xaniye ken na ragana xoro nan jidi i sondomun noxondi. Awni komen nan xawana Allah xanu nan kato xoxoy. Soro ɲogonu maxa komen na Allah batta, awa, nan kanu ti Allah kannen ŋa, an nan kisi Allah ya ŋa xaten ŋa. Ay komen na Allah batta ti hinu sikki ay. An na Allah batta ti xanuye ɲa yi. A do an na Allah batu ti kanuye ŋa, a do an na Allah batu ti jikke ŋa. Ku sikkiya mundunten ni Allah batten noxon. Ken bire komen nan xawana Allah xanu nan xoto fofon dambe a ga kiteyindi. Amma dan paba do, an ɲaxon da, lemmun do, an na burun do xani ho susu ga maxa kiteyindi. An nan xawana Allah xanu nan xoto ke su ko manten. An ga na, an xanu kati Allah yi. A ga na kiɲe ken daraja yi bira be ani keta ken bire. An ga ntaxa bakka Allah lungundi na lo hoho lungundi duna di. Sere be ga na ɲi hinu tananu wa ga maxa, ku ɲa ga liŋana nan xoto Alla yi. Ken bire, kun do Alla xam ke lunŋu ŋa da me soxini xusu, an ga ɲaxonta xena Alla kutana, na ga di ku lunŋu ke ya batten. Ken bire, kome nan xawana Alla xanu nan xoto xo. Haram ma dan paba. Fare da ken bangando ra sunna ndi alayhi salatu wassalam. A ti wa annama bina. A do na bangandi lemunu ku dangani xadi nanti hoho a go maxa min ni'matin, geri nema yi, fa minhu wahdahu. Nan ta giri Alla bane. Ke lalle mun tugunne na kentu. Nema kebe go maxa, a wo ga xeeri kebe noxondi, warjaxe ɲani ba, saha ɲani ma, fo fondambe. Alla nda kino. Wa yu'allimuhum aidan, a ni remu kutuyindi xadi, anna Allaha fi sama, nanti Alla na kammu ɲa di. Ke su ni aqida, ke mbabu ɲa yi, bawoni soro yogo no maxa Alla na dingiran cuwayi. Alla wa yere, a wa dore, a wa yere, a wa dore, ken aqida bunante ɲa yi. Naam. Alla wa no kun cuwa ti i tuwaxu ŋa. Xa kamane ɲi me jati na kammu ɲa di. Qur'ana da ke ɲa sebetindi, sunna da ke ɲa sebetindi, o tonŋundi ti ke ɲa yi. Inna Allaha fi sama, wa annahu sami'un basir. Nanti Alla mukana ni ŋallana. Laysa kamithlihi shay'un. Ken bire Alla do hoho nta bana. Xawanca nta Alla yi. Komen lanta tini na Alla yi me jati imaginer, i yin kollandi na do ho xawanca na xume la, ken ta no ŋoni. Laysa kamithlihi shay'un. Ila ghayri dhalik, nan daga katti ken ta na min umuril aqidati, gelli aqidan pinu. Ken ɲa na ti wa hakaza, ke moxo ni, yuwajjihuhum, a gire muku jonkoyini na xadi, iza kabiru, gelli gana xoro, ila qira'ati kutubil aqidati al munasabati lahum, katti aqidan kitabun xaranŋen ŋa, ku benu ga gemme i wuyin pakken ŋa. Lemine ŋuyi ŋa na ɲi noxu be, kitabu benu a gan xawani xara, a haqile laga ku benu wutu, a na toxo kun koyini, i na kun xara, mi aqidan ŋa ma gari sabati. I aqidan ŋa gari sabati sondomun noxondi. An da bari aqidan xara gelle binan tugundi ɲa. Sondon teppe di ŋa nan kaxu. Arsala kamanda ke ɲa xiri, a xo an ga da xeere lo giden xayen ŋa, a daga na kawanta a bakkay. Ken bire na aqidan xaranŋunden joppana lemun da gelli buccunnu ɲa. I na Alla tu, i na Alla faren tu, i na silamaxun dinan sippa simale silinŋani kebe. Ken bire kun kiiti xoto xoto kunda ŋa na kun cebetindi yin kollon noxondi. Kun ga tonŋoyi sondomun noxondi ga bire noxu su ɲeki yaxen kama sere su ranta déstabiliser. Sere su do bataran piranta xarni kattiya. A garni yonkinundi. Xa aqida ŋa na ɲa ga ma maxa hugu sere maxa gellan tugu na ŋa na xoro kundunŋa. Nan tanga silamaxu ke noxondi tanni. Alla ga maxu nan cira wanda sakka tanga na bire soro di soro binu ga ti silaminwa. Nene lunŋwa kundu ira wa jono na awasa nan cankundi. Alla ga ni wa kiske ken bire xana lenki diga me ŋa sigindere. Alla ga na tare ta an ko na diga me ŋutu. Ewa, noxono xulla xun ka buntinŋa, ken ŋa ni jikku suro xa, saraxu hadamaren maxu na koy lemnu wa gelli tugunnu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.